Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlilhu fala hadiya lahu. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma arinal haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah, wa arinal batila batila warzuqna ijtinabah. Wa la taj'alhu multabisan alaina fanadilla. Waj'alna lil muttaqina imama. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Qala al-mu'allif al-Imam Hujjatul Islam Abi Hamid Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi fid darain. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Ad-du'a'u lil mu'allimi. Ad-du'a'u ay hadza ad-du'a, dâri ka'dinto, ka'dinto. Ajhellasaghi ad-du'a lil mu'allimi, ad-du'a'u, adu'aaghi lil mu'allimi, dâ' ka ghuru. Wa yanbaghi, bân samestèna. Wa yanbaghi, bân samestèna, li talibil ilmi, èkandi orèng sè nyarè èlmo. Li talibil ilmi, èkandi orèng sè nyarè èlmo, ponapa ayyastami'a kodhu ngèdingngaghi. Pasèra mu'allim, ayyastami'a ponapa kodhu ngèdingngaghi pasèra santrè. Ngèdingngaghi al-ilma dâ' ka èlmo, wal hikmata bân hikmah. Bita'zimi kalabân cara ngagungngaghi, wal hurmati bân panghormatan. Bita'zimi kalabân cara ngagungngaghi, wal hurmati bân panghormatan. Wa min ta'zimil ustadzi bân panèka tettep satengnga dâri ngagungngaghi ustad. Wa min ta'zimil ustadzi bân panèka tettep satengnga dâri ngagungngaghi ustad. Ad-du'a'u dhinèng adu'aaghi lahu untuk ustad. Adu'aaghi bil khairi kalabân bhâghus, sirran è dâlem bâkto seppè, wa jahran bân è dâlem bâkto ramè. Wa min ta'zimil ustadzi bân panèka tettep satengnga dâri ngagungngaghi ustad, ad-du'a'u dhinèng adu'aaghi lahu untuk ustad bil khairi kalabân kabhâghusân, sirran è dâlem bâkto seppè, wa jahran bân bâkto ramè. Wal khidmatu Wal khidmatu bân khidmah, mangabdi. Wal khidmatu bân mangabdi lahu untuk ustad. Wan nusratu bân nolongè. Wal khidmatu bân mangabdi lahu untuk ustad. Wan nusratu bân nolongè. Wa qad qala bân ongghu-ongghu adhâbu. Wa qad qala bân ongghu-ongghu adhâbu an-Nabi, pasèra Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dhâbuna, "Man 'allama 'abdan ayatan min kitabillahi ta'ala, fa huwa maulahu." Man dhinèng pasèra orèng, 'allama panèka lamon ngajhâr pasèra man. 'Allama panèka lamon ngajhâr pasèra man, 'abdan dâ' ka kabulâ, 'abdan dâ' kabulâ, ngajhâr ayatan dâ' ka sèttong ayat, min kitabillahi, dâri kètab Ghustè Allah, ta'ala halè maha luhur pasèra Ghustè Allah, fa huwa maka dhinèng man, man 'allama, maulahu panèka majikanna, majikanna man. Maulahu panèka majikanna abet. Maulahu panèka majikanna abet. Man dhinèng pasèra orèng 'allama panèka lamon molang atau ngajhâr pasèra man 'abdan dâ' ka kabulâ, ngajhâr ayatan dâ' ka sèttong ayat min kitabillahi dâri kètab Ghustè Allah Ta'ala, halè maha luhur pasèra Ghustè Allah, fa huwa maka dhinèng man 'allama, maulahu panèka majikanna abet. La yatruku, ta' ollè atèngghâl pasèra abet, aunahu dâ' ka nolongè, la yatruku, ta' ollè atèngghâl pasèra santrè, aunahu dâ' ka nolongè ustad, wala nusratahu, bân ta' ollè atèngghâl nusratahu dâ' ka nolongè ustad. Wala yakhtaru, bân ta' ollè mèlè pasèra santrè. ustadzihi, makala atas ustadz santrè, makala ahadan dâ' ka sèttong orèng. Fa idza fa'ala, maka è dâlem ngalakoni, maka è dâlem nalèkana ngalakoni pasèra santrè, dzalika dâ' ka'dissa-ka'dissa ikhtaru ala ustadzihi. Dhayya'a, maka nyia-nyia'aghi pasèra santrè, ma dâ' ka èlmo, silana ma hassala sè pon ngasèllaghi pasèra santrè, hu dâ' ka èlmo, minhu nyatana dâri ghuru, nyatana dâri ghuru. Taharatun nafsi. Ay hadza taharatun nafsi. Jadi ka'dinto ajelasaghi bersèna abâ'. Taharatun nafsi, jadi ka'dinto ajelasaghi bersèna abâ'. Wa yajibu, bân wajib, 'alal muta'allim, atas ghuru. Ponapa taqdimu taharatin nafsi, maka adâ' bersèna abâ', maka adâ' bersèna abâ', maka adâ' an radha'ilil akhlaqi, dâri bânnya'-bânnya' kotoran akhlak. An radha'ilil akhlaqi, dâri bânnya'-bânnya' kotoran akhlak, liqaulihi, karena dhâbuna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Artèna napa dhâbuna, "Buniyal Islamu 'ala nadhafah." Buniya èbângon al-Islamu, ponapa Islam, 'ala nadhafati, atas kabersihan. 'Ala nadhafati, atas kabersihan. Wa ma hadhihi fi thiyabi fahasbun. Wa ma dhinèng parkara. Bilana ma hadhihi sadhinèng ma, thiyabu fi thiyabi è dâlem angghuyan, fahasbun panèka cokop. Fahasbun panèka cokop. Bal bâli fil qalbi è dâlem atè. Bal bâli fil qalbi è dâlem atè. Wa yadullu bân nuduwaghi alaihi atas nadhafah. Qauluhu, ponapa dhâbuna Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Innamal musyrikuna najasun." Innamal musyrikuna, angèng pastèna dhinèng bânnya'-bânnya' orèng musyrik. Angèng pastèna dhinèng bânnya'-bânnya' orèng musyrik, najasun panèka najis. Najasun panèka najis. Fabayyana maka ajelasaghi. Fabayyana maka ajelasaghi. Ponapa ayat, annan najasata dâ' ka saongghuna najis, la takhtassu panèka ta' terkhusus ponapa najis, la takhtassu panèka ta' terkhusus ponapa najis, bithiyabi kalabân angghuyan, bithiyabi kalabân angghuyan. Faman maka dhinèng pasèra orèng, faman maka dhinèng pasèra orèng lam yunadzdzif, panèka lamon ta' mabersè. Panèka lamon ta' mabersè al-batina dâ' ka batin, dâ' ka batin. Anil khabaithi, dâri bânnya'-bânnya' kotoran. Anil khabaithi, dâri bânnya'-bânnya' kotoran. La yaqbalu, ta' ètarèma. La yaqbalu, ta' ètarèma. La yaqbalu, ta' narèma. Astagfirullah. La yaqbalu, ta' narèma. Ponapa batin? La yaqbalu panèka ta' narèma ponapa al-batin, ta' narèma al-ilma dâ' ka èlmo, an-nafi'a sè manfaat ponapa èlmo. Wa la yastati'u bân ta' nyonarè. Wa la yastati'u bân ta' nyonarè. Ponapa batin? Nyonarè binuril ilmi kalabân nora èlmo. Binuril ilmi kalabân nora èlmo. Tafwidul mu'allim, hadza tafwidul mu'allim. Jadi, ka'dinto jelasaghi masra'aghina santrè, masra'aghina santrè, al-mu'allima dâ' ka ghuru, al-mu'allima dâ' ka ghuru, masra'aghi fi ikhtiyari nau'il ilmi, è dâlem mèlè macemma èlmo. È dâlem mèlè macemma èlmo. Wa yajibu bân wajib 'alal muta'allimi atas santrè. Wa yajibu bân wajib 'alal muta'allimi atas santrè. Ponapa? Alla yakhtara, kodhu ta' mèlè pasèra santrè. Ponapa kodhu ta' mèlè pasèra santrè? Ta' amèlè, nau'al ilmi, dâ' ka macemma èlmo, dâ' ka macemma èlmo, binafsihi, kalabân abâ' dhibi'in santrè. Binafsihi, kalabân abâ' dhibi'in santrè. Bal bâli yufawwidu, masra'aghi pasèra santrè. Bal bâli yufawwidu, masra'aghi pasèra santrè, amrahu, dâ' ka urusanna santrè. Amrahu, dâ' ka urusanna santrè, ila ustadzihi, dâ' ka ustadda santrè. Ila ustadzihi, dâ' ka ustadda santrè. Arapa? Fa innal ustadza, karana saongghuna ustad, qad hasala, ongghu-ongghu hasèl, lahu, èkaandi, lahu, èkaandi ustad, ponapa at-tajarubu, percobaan, at-tajarubu, ponapa percobaan, fi dzalika, è dâlem ka'dissa-ka'dissa', fi dzalika, è dâlem ka'dissa-ka'dissa', èlmo. Fakana, maka bâdâ pasèra ustad. Fakana, maka bâdâ pasèra ustad, a'rafa, panèka lebbi onèng. A'rafa, panèka lebbi onèng. A'rafa ma, panèka lebbi onèngnga parkara. A'rafa ma, panèka lebbi onèngnga parkara. Sila nama. Yanbaghi, sè mestè. Yanbaghi, sè mestè. Ponapa ma likulli wahidin, èkaandi sabbhân-sabbhân sèttong, wa ma bân parkara, wa ma bân parkara sila nama yaliqu sè nemmonè ponapa ma bi tabi'atihi kalabân karakterra santrè. Bi tabi'atihi kalabân karakterra santrè. Wa qala bân adhâbu Burhanuddin, pasèra Burhanuddin, rahimah, moghâ bellâsa, hu dâ' ka Burhanuddin, pasèra Allahu, Ghustè Allah, kana talibul ilmi fi zamanil awwali yufawwidu amrahu ila ustadzihi. Kana bâdâ talibul ilmi pasèra orèng sè nyarè èlmo. Talibul ilmi pasèra orèng sè nyarè èlmo, fi zamanil awwali, è dâlem zaman al-awwali sè partama. Fi zaman, è dâlem zaman, è dâlem bâkto al-awwali sè partama. Yufawwidu panèka masra'aghi pasèra talibul ilmi. Yufawwidu panèka masra'aghi pasèra talibul ilmi, masra'aghi amrahu dâ' ka urusanna talib, amrahu dâ' ka urusanna talib, ila ustadzihi, masra'aghi ila ustadzihi dâ' ka ustadda talib. Ila ustadzihi dâ' ka ustadda talib. Wa kana bân bâdâ pasèra talib, yasilu panèka dâpa'. Pasèra talib dâpa' ila maqsudihi dâ' ka tojjhuna talib. Ila maqsudihi dâ' ka tojjhuna talib wa muradihi bân karebbhâ talib. Wa muradihi bân karebbhâ talib. Wal ana bân dhinèng samangkèn. Yakhtaruna, yakhtaruna mèlè pasèra talibul ilmi. Yakhtaruna mèlè pasèra talibul ilmi, mèlè bi anfusihim kalabân abâ' dhibi'in talibul ilmi. Bi anfusihim kalabân abâ' dhibi'in talibul ilmi. Wa la yasiluna bân ta' dâpa' pasèra talibul ilmi. Wa la yasiluna bân ta' dâpa' pasèra talibul ilmi, maqsudahum dâ' ka tojjhuna talibul ilmi. Nyatana minal ilmi dâri èlmo. Nyatana minal ilmi dâri èlmo. Wis, samangkèn ajellassaghi ad-du'a'u lil mu'allimi. Santrè adu'aaghi dâ' ka ghuruna. Judulla ad-du'a'u lil mu'allimi. Santrè adu'aaghi ghuruna. Wis. Wa yanbaghi li talibil ilmi an yastami'a al-ilma wal hikmata bit ta'zimi wal hurmati. Wis. Seorang murid, seorang santri, semestena ngèdingngaghi dâ' ka èlmo bân ngèdingngaghi dâ' ka kalam-kalam hikmah kalabân cara ta'zim bân penghormatan. Paham? Jhâ' èn-maènan, jhâ' dem-jalendemman, ta' ollè ta' fokus ka salaènna èlmo. Dhâddhi kodhu fokus, mon ghuruna jellassaghi, sampèyan ngadhep ka ghuruna. Kopèng-kopèngnga nèka pangadhep jhughân. Atèna fokus, jhâ' kèr-pèkkèran ka man-dhâmman. Nèka cara ngagungngaghi èlmo. Paham? Wa min ta'zimil ustadzi ad-du'a'u lahu bil khairi sirran wa jahran. Termasuk dâri ngagungngaghi èlmo èngghi ka'dinto, adu'aaghi ghuruna. Baik è bâkto seppè atabâ è bâkto rammè. Adu'aaghi ghuruna, adu'aaghi pangarang kètabbhâ, adu'aaghi orèng sè molang kètabbhâ. Nèka termasuk dâri cara untuk menghormati bân ngagungngaghi èlmo. Wal khidmatu lahu wan nusratu. Polè sebagian dâri cara untuk ngagungngaghi èlmo selain adu'aaghi, èngghi ka'dinto nolongè kaparloanna ghuru. Paham? Sampèyan selalu ada ketika dibutuhkan oleh gurunya. Ini termasuk salah satu ngagungngaghi èlmo. Wa qad qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man 'allama 'abdan ayatan min kitabillahi ta'ala, fa huwa maula." Dhâbuna Kanjeng Nabi, orèng sè ngajhâr sèttong ayat dâri kètab Ghustè Allah, maka orèng jiyâ dhâddhi ghustèna, dhâddhi majikanna orèng sè èajhâri. Paham? Artinya, posisi seorang santri, posisi seorang murid di hadapan gurunya adalah budak. Sebagaimana dhâbuna Sayyidina Ali, "Man 'allamani harfan wahidan," sapa orèng sè ngajhâr dâ' ka sèttong huruf dâ' ka sèngko', maka orèng nèka sayyid sèngko', dhâbuna Sayyidina Ali. Maka orèng nèka adalah majikan saya. Bhidhâ bân nèka. Posisi santri di hadapan gurunya adalah budak. Gurunya sebagai majikan. Maka majikan ketika parlo dâ' ka morèdhâ, parlo dâ' ka budhâ'ân, maka budak harus selalu siap ada di hadapan sayyidnya. Paham? Jhâ' ghuruna arassa bhuto ka sampèyan, sènga'. Conto, sampèyan dâteng mondhuk di luar. Sampèyan pernah èajhâri bi' ghuruna, mondhuk keluar. Ketika dâteng, sret, ghuruna sè ngolo', "Ambu, Cong, anu ta', ghi' anu, ghi' awudu'a, ghi' ka jeddhingnga, ghi' ka songaya." Seakan-akan ghuruna sè parlo ka sampèyan, padahal bânnè ghuruna sè parlo, sampèyan sè parlo. Ajhâ' sènga' nèka, ghi. Jadi, sampèyan itu harus selalu membangun bahwasanya sampèyan bhuto ka ghuruna. Sè bhuto ka sampèyan, sè bhuto ka sampèyan sèra? Sè bhuto sampèyan dâ' ka ghuruna. Bânnè ghuruna bhuto ka sampèyan. Sè bhuto nèka sampèyan dâ' pondhughâ. Pondhughâ nèka ta' bhuto ka sampèyan. Paham? Jadi, jhâ' arassa sampèyan polana pas ngallè pondhuk, pas jhân pènterrè pondhuk sè marèna, pas sampèyan arassa ta' bhuto ka pondhuk sè bhuru, ajhâ'. Sènga' nèka. Paham? Jadi, semuanya harus dihormati. Ya, nèka carana hormat ilmu. La yatruku aunahu wa la nusratahu. Dhimèn ghuruna aghâdhu kaparlowan, aghâdhu kasibu'ân, sampèyan jhâ' sampè' menghilang. Jhâ' sampè' ondur, jhâ' sampè' ta' nolongè, kodhu nolongè. Paham? Wa la yakhtaru ala ustadzihi ahadan. Jhâ' sampè' ghuruna sampèyan di nomor dua. Conto, kanan ghuruna sampèyan, kiri orèng sè ta' ngajhâri sampèyan. Sampèyan dâteng, sret, asalam, sampèyan toju', sret, asalaman, maka pertama sè salami ghuruna. Bânnya' kèyaè la, kèyaè jâ-rajâ, sè pertama sè salami kèyaè, ghuruna sampèyan sè pernah molang. Paham? Jhâ' langsung arama ka kèyaè sè rajâ nèka, ta' toman molang nèka. Paham? Jadi pertama sè harus disalami ghuruna sampèyan sè ngajhâr, alif, ba, ta, jâ. Paham? Tèmbhâi sè tèmbhângnga nèka. Sampèyan ajhâr nahwu sorof, pas ghuru sè ngajhâr nahwu sorof, pas bâdâ ghuru sè ngajhâr abata, pertama sè harus salami ghuru sè ngajhâr abata. Baru sè ngajhâr sorof. Terros sè nganèka. Jhâ' tabâli', pas orèng sè ta' pernah ngajhâr, sè polana surbana rajâ, ulama rajâ, bâdâ ghuru sè ngajhâr abata, pas èpongkor bi' sampèyan. Sampèyan sènga'. Mastè bâdâ bâlâ sènga'. Mon ghuruna ta' ridho, mastè bâdâ bâlâ. Paham? Nga' nèka carana. Bâdâ ghuruna sampèyan, bâdâ rèng towana sampèyan, sampèyan dâteng. Sè kemma sè alus sareng ghuruna sampèyan. Pas bhuru rèng towana. Nèka titi. Mon rèng towana sampèyan sè pertama sè ngajhâri èlmo, pas bâdâ ghuruna sampèyan sè pertama sè salam rèng towana sampèyan. Arapa? Sè ngajhâri pertama rèng towana sampèyan. Mangkana, sampèyan kodhu sokkor mon andi' rèng towa pènter, ibu pènter, ngajhâri ka sampèyan. Sè palèng berjasa dalam kehidupan sampèyan nèka rèng towana sampèyan. Karena arapa? Rèng towana sampèyan dhâddhi rèng towa èlmo, sekaligus dhâddhi rèng towana jasad. Paham? Sè palèng rogi nèka, mon rèng towana sampèyan ta' bisa molang, ta' bisa ngajhâri apa. Pènter mon pènter, kèng sibuk bân dhunnya. Pènter mon pènter, tapè ta' endâ' ngajhâri nahwu sorof, ta' endâ' ngajhâri kètab, èpatoro' ka pondhuk, rogi sampèyan dhâddhi ana' dhunnya. Paham arapa? Rèng towana pènter, punya ilmu, tapè ta' endâ' ngajhâr. Sibuk nyarè dhunnya. Guys. Minimal ngajhâri abhâta, apa bisa maca Quran, bhuru mondhuk. Nah, nèka carana. Wis. Ada lagi? Yang pertama, sebagai seorang murid, mon ngèdingngaghi èlmo, mon asakola, mon ngajhi, kodhu ngèdingngaghi dengan cara penghormatan dan pengagungan. Yang nomor dua, selalu mendoakan gurunya baik di waktu sepi maupun di waktu ramai. Nomor tello', wal khidmatu lahu wan nusrah. Selalu nolongi ghuruna mon ghuruna andi' kaparlowan. Sampèyan harus peka dâ' ka ghuruna. Jhâ' usaha soro, jhâ' sampè' ghuru sampèyan nyoro. Mon nyoro berarti ta' peka. Pol 10 umpama. Ghi' usaha nyoro ghuruna berarti ta' peka. Ghi' usaha odi' dhibi' langkong berarti ta' peka sampèyan. Emmè ghi' usaha odi' dhibi' ta' peka sampèyan. Ghi' pas ta' odi', ghi' usaha soro berarti ta' peka. Semuanya serba ta' peka. Maka kodhu dilatih ghâni' sakonè' ajhâr peka. Paham? Pabiyasa dâri ghi' kènè'. Mola kolo 10, jhâ' ghi' ondur, jhâ' ghi' asapèdaan, jhâ' ghi' man-dhâmman. Dâpa' oktona maso'. Pabiyasa aktif, pabiyasa istiqomah. Pabiyasa disiplin bâgi kènè', malè kabiyasaan sè rajâ. Kènga'è, akhlak itu sulit dirubah. Sè palèng ghâmpang itu ketika ghi' kènè' ngamban, mon la rajâ, malarat. Maka rèng lakè' ketika nyarè binè, jhâ' nyarè sè but-salbut akhlakka. Arapa? Jangan punya prinsip, "Oh, wis la ketika akhlak bisa èobâ lagi." Bisa èobâ, kèng malarat. Paham? Padâ bân bâto bisa. Mangkana, mon nyarè binè, nyarè sè andi' akhlak, sè bâgi kènè' sudah terdidik dengan akhlak. Karena orèng mola salbut akhlak la rajâ. Ketika rajâ malarat, èobâ. Paham? Jangan kira orang-orang bobrok akhlaknya akan berubah seketika, bisa èobâ, sulit mola rajâ. Paham? Jadi, mumpung ghi' kènè' nyèlem-nyèlem bân nèka, dari ghi' kènè' sudah mulai ditanamkan mindset disiplin, akhlak apa bagus, cara ngomong apa teppa', ka rèng towa apa bagus, cara ngomong adâ' remma. Nèka latè ghi' kènè', malè dhâddhi kabiyasaan sè rato. Taharatun nafsi. Wa yajibu 'alal muta'allim taqdimu taharatin nafsi 'ala radha'ilil akhlaq. Nèka. Mangkèn judulnya taharatun nafsi, mabersè abâ'. Santrè wajib pertama yang harus dilakukan santrè nèka adalah membersihkan diri dari akhlak-akhlak sè jhubâ'. Sè asalla mon dhâdhâbuwân kasar ketika mondhuk, ketika ngajhi, semestinya tambah lembut. Sè asalla ta' abhâsa, dhâddhi abhâsa. Ta' biyasa, ta' biyasa. Todus, ta'. Buwâng sè todus, mèlè kabiyasaan. Jhâ' tabâlik. Mon è lowar-lowar ka orèng lowar sampèyan abhâsa, mon ka embu'en dhibi' ta' abhâsa. Iyâ kan tabâlik. Termasuk kebodohan sè merajalela nèka mangkèn. Ka orèng lowar, sampèyan abhâsa cè' sopanna, tapè mon ka orèng towana dhibi' dhâk-sendhâk. Ta' abhâsa. Ini kan tabâlik, goblok sekali orèng ini. Paham? Todus, ta'. Todus itu encan setan. Paham? Ini setan nih, todus, kayak anu, anu, anu. Sè penting jhâ' langka. Jhâ' langka mon ka rèng towa jiyâ, artèna kodhu pacè' sopan ka rèng towa. Paham? Apa polè ka ustad? Yes. Ngajhâk tabâlik. Mon ka orèng lowar abhâsa, maka ka rèng towana harus lebbi abhâsa. Mon sampèyan sopan ka orèng selain rèng towana, Ka rèng towana palebbi sopan. Paham? Karena ta' toman ngajhâri, ta' toman apa. Karo kèng apa tujuan? Ana'na cè' sopanna, ana'na terbalik deh. Sopan itu di hadapan Allah. Sopan itu di hadapan Allah. Jhâ' ding-ngèdingngaghi orèng, jhâ' terro èalong bi' orèng. Jhâ' tako' bi' orèng. Itu prinsipnya. Jadi, apa-apa sè èkalakoni kan murni karena Allah. Arapa ma' nilai ibadah kabbhi. Paham? Jadi, pertama, sè èkalako santrè, èngghi ka'dinto, kewajiban santri membersihkan diri dari akhlak-akhlak sè asalla ta' aghâlânon, mon la maso' pondhuk, mon la maso' asakola, maka kodhu aghâlânon. Sè asalla ta' abhâsa, dhâddhi abhâsa. Wis. وما هذه في ثيابه. وما هذه في ثيابه فحسب. Wis. Begini penggambarannya. Ketika kalambhi nèka sè potè nèka èperrè cellot, maka dilihat itu, Pak, dipandang nèka nyaman apa ta' nyaman? Ta' nyaman. Bâji' apa ta' bâji'? Bâji'. Padâ bân akhlak. Orèng nèka akhlakka kodhu bersè. Mon ajhâleng kalambhi sè èperrè cellot atau èperrè cellot nèka bâji' èangghuy, ta' nyaman jhâleng. Tako' èna bi' orèng, apa polè akhlak sampèyan? Kodhu èpabersè jhughân. Mon kalambhi nèka kotor ta' nyaman jhâleng, napa polè akhlak sampèyan? Paham? Yes. Maka dhâddhi sampah masyarakat. Yes. بل في القلب. Maka sabhâligghâ, atè nèka harus lebbi bersè katèmbhâng kalambhi. Bilâ sè bersè? Molaè sampèyan. Terro bersè dâ' remma, sambi ka jeddhing, ombâ. Pertama, rendem ghâllu, ma'lè lemmes. Pertama, mon akhlak sampèyan jhubâ', asakola ghâllu. Ngajhi, toju' pagenna', apa abit ghâllu. Rendem ka adâ', pas ghusèk lobâr. La èghusèk, ta' mampu ngangghuy wudhu. Padâ, sampèyan pertama akhlak bobrok, anyèr-ghâliyèr asalla, maso' pondhuk, maso' madrasah, rendem ghâllu. Akhlak sampèyan èajhâri èlmo akhèra, jhân lemmes atèna sampèyan. Ketika lemmes, baru ghuruna nyessa ka atèna sampèyan. Èsessa, sret. Marè èsessa, èsuggelin. Èsuggelin. Èajhâri akhlak, èpraktek akhlak. Dengan praktek itu, sampèyan akhlak sajân bhâghus. Ketika bhâghus, nèka padâ bân kalambhi. Marè èsessa, marè comot bân suggelin, baru bersè. Paham? Baru prakteknya seperti itu. Padâ bân akhlak. Mon bobrok, maso' ka pondhuk, ka sakola'an, asalla bi' ghuruna èrendem, ècuci, akhlakka èpabhâghus lèbât èlmo, lèbât praktek, lèbât praktek ka ghuruna, maka akhlak santri jadi bagus. Coba lihat bagaimana santri-santrinya Habib Umar bin Hafid. Coba tengok. Sopan-sopan, ganteng-ganteng kabbhi. Tawadhu kabbhi. Kenapa? Habib Umar bin Hafid nèka tawadhu. Akhlak bagus, alim. Nah, nèka, paham? Mon terro bhâghus, ya, carilah guru sè tawadhu, sè sopan. Mon tadâ', pokok sè alim. Paham? Yes. Anapa mè' kodhu atè nèka kodhu bersè? Karena bâdâ dhâbu Rasulullah, "بني الإسلام على النظافة." Agama nèka dibangun atas dasar kebersihan. Tidak ada agama Islam nèka ngajhârraghi kajhubâ'ân. Zina, hokomma haram. Arapa? Memutus nasab. Azina di luar, azina, melakukan persetubuhan di luar nikah, nèka radzail. Kotoran, kotor. Mon èkèdhing bi' orèng, èna napa ta' èna? Mon ngandung è luar nikah, èna napa ta' èna? Èna. Èna. Bâdâ jhâlân sè bhâghus. Akabin, ngandung, bânnya' ana', ta' arapa. Ini kan bagus. Jadi, agama Islam tidak mengajarkan zina. Ngèco' haram atau ta' haram? Mènta èna napa ta' èna? Èna. Aberri' molja napa ta' molja? Molja. Bi' agama soro aberri', soro jhâ' ngèco', soro jhâ' mènta. Nèka, بني الإسلام على النظافة. Islam itu dibangun atas dasar kebersihan. Maka mon dibangun atas kebersihan, jhâ' kotor bi' sampèyan. Paham? وما هذه فحسب. بل في القلب. ويدل عليه قوله تعالى: "إنما المشركون نجس." Dhâbuna Ghustè Allah, orèng-orèng musyrik itu keyakinannya najis. Bâdânna bersè. Paham? Bâdânna bersè, raddhin. Ghântheng, orèng-orèng kafir kan punya iman. Ghântheng, bersè, raddhin, bohai, bebal. Tapi keyakinannya kotor. Yang najis bi' Ghustè Allah. "إنما المشركون نجس." Orang-orang musyrik, orang-orang di luar Islam, keyakinannya najis. Bâdânna soccè. Paham? Tetap dimuliakan. فبين أن النجاسة لا تختص بالثياب. Dengan adanya ayat dhâbuna Ghustè Allah bân dhâbuna Rasulullah nèka, maka أن النجاسة لا تختص بالثياب. Najis itu tidak hanya terjadi kepada baju, kepada pakaian, tidak hanya terkhusus kepada pakaian, tetapi najis itu juga bisa mèrè dâ' ka atèna sampèyan, bisa mèrè ka akhlak sampèyan. Mon terro bersè, selalu ngaji, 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 ngaji. Malè akhlak bagus, malè akhlak sampèyan tertata, malè karakter sampèyan bagus, malè atèna sampèyan lembut. Ngaji, ngaji, ngaji. Ngaji sampè' matè. Mondhuk sampè' abi, sampè' ala. Ngajina sampè' matè. Sampè' kapanpun harus ngaji. Jhâ' sampè' andi' mindset kok mon alakè ta' bisa ngaji. Asli mon rèng Madhurâ kèng bânnya'an gengsi urusan. Mon è Jhâbâ nèka hubungan andi' ana' apa ngaji? Andi' ana' apa ngaji Ahadân, Selasaan, ngaji tafsir. Kitab napa tergantung kiyaèna, è Jhâbâ. Ya, Madhurâ mon alakè pas todus sè kok. Aja, aja ngene, aja andi' pemikiran ngene. Minimal sampeyan mon todus, mellè ngene. Ngaji neng sosmed, paham? Mellè ya, apa? Jhâ' karo ngene, ngene malolo. Mèlè padâ lè ghânjhârân. Mèlè jhâ' tambah ghânjhârân. Paham? Yes. فمن لم ينظف الباطن عن الخبائث لا يقبل العلم النافع. Wis. Santrè mon atèna ta' bersè, santrè mon atèna ta' soccè, لا يقبل العلم النافع, maka atè nèka ta' bisa narèma ilmu sè manfaat. Ilmuna maso' kèng ta' manfaat. Paham? Anapa? Ta' memperhatikan kebersihan hatinya. Mangkana mon è pondhuk èpasoro bânnya' adzikir, èpasoro bânnya' apa, syarat atèna ma'lè bersè. Ketika atè bersè, maka ilmu nèka maso', manfaat ilmu ajhâlân. ولا يستضيء بنور العلم. Atè nèka mon ta' bersè, maka ta' bisa ngalowaraghi cahayana ilmu. Orèng nèka bilâ kamaso'an ilmu pas manfaat, mancar cahaya dâri mowana. Mancar cahaya akhlak dâri bâtènna. Mancar cahaya kabhâghusân dâri lèsanna. Sè dibicarakan selalu kebaikan, selalu anasehat. Nèka bilâ atè maso', pas atè bersè. Atè bân ilmu nèka padâna bân gelas. Gelas ketika gelas nèka bersè, pasti maso' aèng. Maka ketika ènom aèngnga, dhâddhi sehat, ta' dhâddhi rajâ. Sabhâligghâ, mon aèng, mon gelas nèka kotor, mon gelas dâri aluminium, pas karat èmaso'è aèng, aèngnga nèka ènom, dhâddhi racun apa ta' dhâddhi racun? Dhâddhi racun, dhâddhi panyakèt. Aèng bilâ èsabâ' è dâlem gelas sè karat, maka aèng nèka dhâddhi panyakèt. Lama-lama ngonèng. Ketika ngonèng, ayo bânnya' kotorna, bânnya' kumanna. Ketika ènom, dhâddhi racun ka bâdânna sampèyan. Padâ bân ilmu. Ilmu nèka mon terro manfaat, mon terro maso'a ka atè nèka, maka bersè ghâllu atè. Mon atèna ta' bersè, ilmu pas maso', maka sè muncul bânnè cahayana ilmu, tapè bâlâdhâ ilmu. Paham? Pènter mon pènter, kèng selalu menghina orèng. Pènter mon pènter, tapi selalu menyakiti orèng. Paham? Pènter mon pènter, tapi selalu nipu orèng. Selalu korupsi, selalu ngèco' dhunnyana naghârâ. Berapa banyak orang yang korupsi sebab pènter ghâllu, tapi atèna ta' èjâ, ta' èjâ. Sampai ini paham? Yes. تفويض المعلم في اختيار نوع العلم. Mangkèn ajelassaghi tafwidul muallim. Santrè nèka Harus pasrah ketika mau belajar. Dhâddhi, mon ajhâr, pasra'aghi ka ghuruna. Pelajarannya pasra'aghi ka ghuruna. Jhâ' mèlè dhibi', jhâ' ngala' sakarep. Paham? Yes. ويجب على المتعلم ألا يختار نوع العلم بنفسه، بل يفوض أمره إلى أستاذه، فإن الأستاذ قد حصل له التجارب في ذلك. Seorang santri itu tidak boleh ngala' karebbhâ dhibi' ajhâr sèttong èlmo. Ketika di hadapan guru, pasra ka ghuruna. Ghun nga' ghulâ mangkèn. Nga' ghulâ mangkèn, arapa mè' ta' ngajhi Fathul Qorib, Fathul Mu'in untuk sampèyan? Karena ghulâ la onèng, kabhutowanna sampèyan nèka napa? Padâna bân rèng towa ka bhâji'. Kabhutowanna, padâna rèng towa dâ' ka ana' sè ghi' bhuru kalahèr. Rèng towa mestè tao apa sè harus èpakannaghi ka bhâji' nèka. Mestèna susu, mestèna apa? Ghedhâng èkocèk, kassa' dhâ'ârna. Ta' mungkin rèng towa nèka makannaghi na' poto sè ghi' kènè' sè ghi' bhuru kalahèr, langsung ngèmèllaghi serbuk, langsung ngèmèllaghi jhâghung, èkoro' kakan, langsung ngèmèllaghi rèng-ghurèng. Ta' mungkin. Arapa? Rèng towa lebbi onèng dengan apa sè èkabhuto bi' bhâji'. Padâ bân ghuru. Ghuru nèka lebbi onèng dengan apa sè èkabhuto sampèyan. Mangkana, suatu pelajaran nèka sampèyan kodhu pasra dâ' ka ghuruna. Ghuruna lebbi pengalaman katèmbhâng sampèyan. Lebbi onèng ka kabhutowanna sampèyan. Lah, mon santrè sampèyan nèka mangkèn bhutona napa? Bhuto kètab napa? Nèka mon sè lebbi onèng nèka ghuruna. Mangkana jhâ' ngala' karebbhâ dhibi'. فكان أعرف ما ينبغي لكل واحد وما يليق بطبيعته. Oh, ghuru nèka lebbi onèng dâ' ka karakter sampèyan, dâ' ka neng-senneng sampèyan. Maka pelajaran apa yang harus dikasih dâ' santrè? Ghuru lebbi onèng. وقال برهان الدين, Syekh Burhanuddin nèka adhâbu. Dhâddhi napa dhâbuna? كان طالب العلم في الزمان الأول يفوض أمره إلى أستاذه، وكان يصل إلى مقصوده ومراده. Santrè-santrè, dhâbuna Syekh Burhanuddin, santrè-santrè lambâ' nèka selalu memasrahkan urusannya, selalu memasrahkan mata pelajarannya dâ' ka ghuruna. Sehingga apa yang menjadi tujuannya, apa yang menjadi kehendaknya, yakni nyarè èlmo, nèka selalu sukses. Santrè-santrè lambâ' nèka selalu sukses karena pasra dâ' ka ghuruna. Paham? Tetapi sebaliknya, santrè-santrè mangkèn, والآن يختارون بأنفسهم ولا يصلون مقصودهم من العلم. Ketika mencari ilmu, santrè-santrè mangkèn nèka ngala' karebbhâ dhibi', polana kètab I'anatut Thalibin. Langsung ngala' I'anatut Thalibin, ta' ngangghuy Taqrib. Enggak, engko' ta' maèn Taqrib, ta' Fathul Qorib ta' maèn. Engko' lebbi ghâghâ ngangghuy I'anatut Thalibin, sè paju sè bellân-bellân. Akhèrra ta' nuntut èlmona. Karena ngala' karebbhâ dhibi', santrè sè samangkèn ta' sukses dalam pencarian ilmunya. Selalu gagal. Paham? Berapa banyak orang yang, apa, mempelajari kitab besar-besar tapi tidak sukses? Banyak, tapi ta' sukses, ta' berhasil, ta' paham. Arapa? Ngala' karebbhâ dhibi', ta' pasra ka ghuruna. Paham? Yes. Sampè' nèka, paham? عدم التكبر على المعلم، أي هذا عدم التكبر. عدم التكبر, tadâ' sombong, على المعلم, atas guru. على المعلم, atas guru. عدم التكبر, tadâ' sombong, على المعلم, atas guru. ويجب, bân wajib, على المتعلم, atas guru, على المعلم, ويجب, bân wajib, على المتعلم, atas santrè. Ponapa sè wajib? ألا يتكبر، ألا يتكبر. ويجب, bân wajib, على المتعلم, atas santrè. Ponapa? ألا يتكبر, ta' sombong, masalah santrè. Ta' sombong, على المعلم, atas guru. ولا يتأمر, bân ta' dhâddhi rajâ. Pasèra santrè. ولا يتأمر, bân ta' dhâddhi rajâ, pasèra santrè, عليه, atas guru. عليه, atas guru. بل bâli يلقي, nekka'aghi, numèbâ'aghi. بل bâli يلقي, numèbâ'aghi. Pasèra santrè. إلى زمام الاختيار, dâ' ka kendalina pèlèyan. Ila zimamal ikhtiyari, dâ' ka kendalina pèlèyan, ilaihi dâ' ka ghuru. Ilaihi dâ' ka ghuru. As-safaru, ay hadza as-safaru bi thalabil ilmi. As-safaru, dhinèng ka'dinto ajhellasaghi parjhâlânan fi thalabil ilmi, è dâlem nyarè èlmo. Parjhâlânan fi thalabil ilmi, è dâlem nyarè èlmo. Wa yanbaghi bân samestèna. Wa yanbaghi bân samestèna li thalibil, lil muta'allimi è ka'dinto santrè. Lil muta'allimi è ka'dinto santrè, ponapa? Ayyuqallila masakonè, pasèra santrè. Masakonè alaiqahu dâ' ka bânnya'-bânnya' hubunganna santrè. Alaiqahu dâ' ka bânnya'-bânnya' hubunganna santrè. Wa yab'uda bân kodhu majhâu pasèra santrè. Kodhu majhâu pasèra santrè an wathanihi dâri naghârâna santrè. An wathanihi dâri naghârâna santrè atau dâri daerahna santrè. Hatta yatafarraga saèngghâ marè. Hatta yatafarraga saèngghâ marè. Ponapa qalbuhu? Bâri' anu bhâi. Fokus. Hatta yatafarraga saèngghâ fokus. Hatta yatafarraga saèngghâ fokus qalbuhu ponapa atèna santrè. Qalbuhu ponapa atèna santrè fokus lil ilmi dâ' ka èlmo. Kama qala akadhi ollèna adhâbu. Pasèra Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dâlem adhâbuna Ghustè Allah, "Ma ja'alallahu li rajulin min qalbaini fi jawfihi." Ma ja'ala ta' adhâddhiyâghi. Ma ja'ala ta' adhâddhiyâghi Allah, pasèra Ghustè Allah, li rajulin dâ' ka orèng lakè'. Li rajulin dâ' ka orèng lakè'. Min qalbaini dâri duwâ' atè. Fi jawfihi è dâlem sèttong colo'on rajul. Fi jawfihi è dâlem sèttong colo'on rajul. Fi jawfihi è dâlem sèttong colo'on rajul. Walidzalik, bân dâri ka'dissa-ka'dissa ma ja'alallahu li rajul. Walidzalika bân karana ka'dissa-ka'dissa ayat qila èdhâbuwâghi. Ponapa dhâbu? Al-ilmu dhinèng èlmo la yu'ti. Panèka ta' bhâkal aparèng. Pasèra èlmo, ponapa èlmo? La yu'ti panèka ta' bhâkal aparèng. Ponapa èlmo ka dâ' ka sampèyan, ba'dahu dâ' ka sabâgiyânna èlmo. Ba'dahu dâ' ka sabâgiyânna èlmo. Hatta tu'tiya saèngghâ aparèng. Pasèra sampèyan, hatta tu'tiya saèngghâ asarèng, saèngghâ aparèng pasèra sampèyan, hu dâ' ka èlmo. Kullaka sakabbhiyânna sampèyan. Kullaka sakabbhiyânna sampèyan. Al-ibti'adu fil julusi indal mu'allim ay hadza. Al-ibti'adu. Dhinèng ka'dinto ka'dinto ajhellasaghi majhâu. Majhâu fil julusi è dâlem toju'. Fil julusi è dâlem toju' indal mu'allimi, indal mu'allimi è dâlem sandhingnga ghuru. Fil julusi è dâlem toju' indal mu'allimi è dâlem sandhingnga ghuru. Wa yanbaghi bân wajib bân samestèna. Wa yanbaghi bân samestèna lil muta'allimi ka'dinto santrè. Ponapa ayajlisa toju' pasèra santrè. Ayajlisa ponapa toju' pasèra santrè to qariban hale semma', semma' min ustadzihi dâri ustadz, min ustadzihi dâri ustadz santrè. Inda qira'ati darsi è nalèkana macana pelajaran. Inda qira'ati darsi è nalèkana maca pelajaran. Bi ghairi daruratin kalabân tanpa darurat. Bi ghairi daruratin kalabân tanpa darurat. Bal yanbaghi bâli samestèna. Bal yanbaghi bâli samestèna. Ayyakuna ponapa kodhu bâdâ. Ponapa kodhu bâdâ bainahu è dâlem antarana santrè, bainahu è dâlem antarana santrè, wa baina ustadzihi bân è dâlem antarana ustadz santrè, ponapa? Bainahu panèka tetep è dâlem antarana santrè, wa baina ustadzihi bân è dâlem antarana ghuruna santrè, ponapa qadrul kusi, ponapa kadarra pana. Ponapa sakadarra pana. Lanjhângnga pana. Ponapa sakadarra lanjhângnga pana. Ikhlasun niyati, ay hadza ikhlasun niyati. Jadi, ka'dinto ajhellasaghi ikhlas niyat. Wajib bân wajib ponapa ayyan ya kodhu aniyat. Ayyanwiya, ponapa kodhu aniyat al-muta'allimu bâ sè la santrè. Al-muta'allimu bâ sè la santrè. Aniyat bitahsilil ilmi kalabân ngasèllaghi ilmu. Bitahsilil ilmi kalabân ngasèllaghi ilmu. Ridha Allahi dâ' ka ridhoan Ghustè Allah. Ridha Allahi dâ' ka ridhoan Ghustè Allah Ta'ala. Wad daral akhirati bân roma akhèrat. Wad daral akhirati bân roma akhèrat. Wa izalatal jahli bân ngèlangaghi kabudhuwân. Wa izalatal jahli bân ngèlangaghi kabudhuwân an nafsihi dâri abâ' dhibi'in santrè. An nafsihi dâri abâ' dhibi'in santrè wa an sa'iril juhali bân dâri sakarèna bânnya'-bânnya' orèng budhu. Wa an sa'iril juhali bân dâri sakarèna bânnya'-bânnya' orèng budhu. Wa ihya'ad din bân ngodi'-ngodi' aghâma. Wa ihya'ad din bân ngodi' aghâma. Wa ibqa'al Islami bân netteppaghi aghâma Islam. Wa ibqa'al Islam bân netteppaghi aghâma Islam. Fa inna baqa'al Islami karana saongghuna tettebbhâ aghâma Islam panèka bil ilmi, kalabân ilmu. Fa inna baqa'al Islami karana saongghuna tettebbhâ aghâma Islam panèka bil ilmi, kalabân ilmu. Wa yanwiya bân aniyat, wa yanwiya bân kodhu aniyat pasèra santrè, bihi kalabân tahsilul ilmi, wa yanwiya bân aniyat pasèra santrè, bihi kalabân tahsilul ilmi, aniyat asyukra dâ' ka asokkor, asyukra dâ' ka asokkor, ala ni'matillahi, ala ni'matil aqli atas nikmat akal, ala nikmatil aqli atas nikmat akal, wa sihhatil badani, bân sehat bhâdhân. Wa la yanwiya bân ta' aniyat pasèra santrè. Wa la yanwiya bân ta' aniyat pasèra santrè. Bihi kalabân tahsilul ilmi. Bihi kalabân tahsilul ilmi. Ta' aniyat iqbalan nasi dâ' ka madâteng manossa. Iqbalan nasi dâ' ka madâteng manossa. Ilaihi dâ' ka ghuru. Ilaihi dâ' muta'allim. Ilaihi dâ' ka muta'allim. Wastijlaba mata'id dunya, bân narèk kanikmatan dhunnya. Wastijlabi mata'id dunya, bân narèk kanikmatan dhunnya. Wal ikrama, bân ta' aniyat narèk penghormatan, narèk penghormatan inda sultani, è dâlem sandhingnga sultan. Inda sultani, è dâlem sandhingnga sultan, wa ghairihi, bân salaènna sultan. Wa ghairihi, bân salaènna sultan. Qala adhâbu Hammadun, pasèra Imam Hammad, rahmatullahi alaihi. Rahmatullahi, dhinèng bellâssa Ghustè Allah. Rahmatullahi, dhinèng bellâssa Ghustè Allah. Alaihi, panèka moghâ-moghâ tèbâ'â atas Imam Hammad. Ropana, ropana Ustadzu Abi Hanifata, ropana Ustadzu Abi Hanifata, ghuruna Abi Hanifah. Ustadzu Abi Hanifata, ropana ghuruna Abi Hanifah, rahima, moghâ bellâssa, hu dâ' ka Imam Hammad, hu dâ' ka Abi Hanifah. Allahu, pasèra Ghustè Allah, Ta'ala, Maha Luhur pasèra Ghustè Allah. Artèna padhâbuna Imam Hammad, man, dhinèng pasèra orèng, man, dhinèng pasèra orèng, talaba, sè nyarè pasèra man, nyarè al-ilma, dâ' ka ilmu, lil ma'adi, untuk tempat abâli, lil ma'adi, karena tempat abâli, faza, maka ngaollè pasèra talab, faza, maka ngaollè pasèra santrè, man, bi fadlin, kalabân keutamaan, minar rasyadi, dâri Allah. Minar rasyadi, dâri petunjuk, minar rasyadi, dâri petunjuk. Faya ngèrèng. Faya maka ngèrèng. Faya maka ngèrèng li khusrani talabihi, è kaandi' rogina orèng sè nyarè èlmo, rogi è kaandi' rogina orèng sè nyarè èlmo, faya maka ngèrèng li khusrani talabihi, è kaandi' rogina orèng sè nyarè èlmo, li naili fadlin, karana untuk ngaollè kautamaan. Karana untuk ngaollè kautamaan, li naili fadlin, karana untuk ngaollè kautamaan, minal ibadi, dâri kabulâ. Minal ibadi, dâri kabulâ. Allahumma, dhu Ghustè Allah. Allahumma, dhu Ghustè Allah. Moghâ-moghâ nyalamettaghi na ajunan. Dhu Ghustè Allah, moghâ-moghâ nyalamettaghi na ajunan. Moghâ-moghâ anyalamettaghi Madinah beserta ajunan. Illa idza talaba, kecuali è dâlem nalèkana nyarè. Pasèra man? Illa idza talaba, kecuali è dâlem nalèkana nyarè pasèra man, nyarè al-jaha dâ' ka pangkat, al-jaha dâ' ka pangkat, lil amri, karena untuk marènta, lil amri, karena untuk marènta, bil ma'rufi, kalabân kabhâghusân. Bil ma'rufi, kalabân kabhâghusân. Wan nahyi, bân ngalarang, wan nahyi, bân ngalarang, anil mungkari, dâri karosakan. Wan nahyi, bân ngalarang, anil mungkari, dâri karosakan. Wa tanfidzil haqqi, bân malancar kabhendherrân. Wa tanfidzil haqqi, bân malancar kabhendherrân. Wa i'zazid din, bân ngagungngaghi èlmo. Wa i'zazil ilmi, bân ngagungngaghi èlmo. Wa i'zazil ilmi, bân ngagungngaghi èlmo. Wa ihya'id din, bân ngodi'-ngodi' aghâma. Wa ihya'id din, bân ngodi'-ngodi' aghâma. La li nafsihi, bânnè karena, bânnè karena untuk abâ'na man. Bânnè karena untuk abâ' dhibi'na man. Yes. Bahas tentang adamut takabbur. Judulnya ta' sombong atas guru. Wa yajibu 'alal muta'allimi an la yatakabbara 'alal mu'allim. Wis. Wajib hokomma santrè ta' ollè sombong dâ' ka ghuruna. Ta' ollè takabbur dâ' ka ghuruna. Ta' ollè arassa lebbi rajâ dâri ghuruna. Ta' ollè arassa lebbi pènter dâri ghuruna. Paham? Wa la yata'ammar 'alaihi, bân ta' amaca' dhâddhi rajâ di hadapan gurunya. Ta' ollè arassa soghâ' di hadapan gurunya. Bal yulqi zimamal ikhtiyar ilaihi. Bâli santrè rèya memberikan tali kekang, tali kekang kebebasan dâ' ka ghuru. Artèna, nyarèma. Memberikan kebebasan, memberi tali kebebasan dâ' ka ghuruna, artèna napa? Mon sapè ètongar, èghibâ ka bârâ', maka sapè noro' ka bârâ'. Mon èghibâ ka tèmor, noro' ka tèmor. Padâ bân santrè, bi' sampèyan, ghuruna beri kebebasan untuk nyambi mandhâ. Bi' ghuru soro ka bârâ', ka bârâ', selama bhâghus. Ka tèmor, ka tèmor, selama bhâghus. Paham? Sampè' nèka paham? Napa kok? Morèd ta' ollè sombong dâ' ka ghuru. Ta' ollè arassa lebbi rajâ dâri ghuru. Nèka wajib sèpat nèka èkaandi' bi' santrè. Wis. Judul sè nomor 2, As-Safaru fi Thalabil Ilmi. Wis, marè. Ta' sombong ka ghuru, marè. Nomor 2, As-Safaru fi Thalabil Ilmi. Samangkèn perjalanan menuntut ilmu. Perjalanan menuntut ilmu. Wa yanbaghi lil muta'allimi an yuqallila ala'iqahu wa yab'ad an watanihi hatta yatafarraga qalbuhu lil ilmi. Wis. Semestèna seorang santri itu an yuqallila ala'iqahu. Semestèna, sewajibnya santrè nèka masakolè hubungan-hubungan. Paham? Hubungan bân rèng towana, mon mondhuk ta' selalu nelpon, hubungan bân morèd, bân hubungan bân keluargana, hubungan bân majhâdhi ta' selalu nelpon ketika mondhuk. Terus, an yuqallila ala'iqahu, ta' andi' hubungan bân rèng lakè', ta' andi' hubungan bân rèng binè'. Dhâddhi mon santrè nèka jhâ' andi' hubungan, pasakolè hubunganna, minimal ka rèng towana tok. Paham? Jhâ' car-pacaran, jhâ' WHP-an bân mondhuk. Arapa? Apa itu adalah ala'iq terbesar. Apa hubungan terbesar nèka HP. Bayangkan sampèyan ketika ollè neggu' HP, ketika sampèyan ollè neggu' HP nèka, sampèyan bisa berjam-jam neggu' HP nèka. Nyekrol, nyekrol apa? TikTok terus. Sampai setengah hari ta' kerasa. Nèka, mangkana hubungan terbesar adalah ala'iqul HP. Hubungan HP. Paham? Yes. Wis. Mangkana santrè jhâ' mabânnya' hubungan. Wa yab'adu an watanihi, santri itu harus jauh dari daerahnya. Mon terro berkembang, sampèyan mondhuk keluar dari level mondhuk ka Demak, ka Mekkasân, ka Jeroboan, ka Sidogiri, Kajhâbhâ. Pokok keluar dari daerahnya. Bayangkan, ketika jauh-jauh nèka, ila ibane. Ngajhi roma dhibi', kan ta' semangat. Ghâlluwân sampèyan sè dâpa' ka langghâr. Ghâlluwân sampèyan sè maca kètab. Kenapa? Sulit berkembang mon ta' keluar orèng. Sampèyan kan keluar dari compo', dari rumah langghâr kan. Kan? Bukan wa yab'atsu, teppa' nèka wa yab'atsu an watanihi. Seorang santri itu harus menjauh dari daerahnya. Alvin nèka dari dâjâ, ta' ngajhi roma dhibi'. Paham? Harus menjauh dari daerahnya. Mondhuk pajhâu, ini putra berkembang, mondhuk pajhâu. Jhâ' sakola, jhâ' mondhuk è kampong dhibi', malarat sè berkembang. Paham? Yes. Kama qala. Kenapa harus begitu? Kenapa harus memutus hubungan-hubungan? Ta' selalu nelpon, ta' neggu' HP, ta' car-pacaran, bâdâ mondhuk, kodhu jauh dari rèng towana, kodhu jauh dari daerahnya. Kenapa? Mè' lè fokus. Atèna fokus ka ilmu. Hatta yatafarraga qalbuhu lil ilm. Sehingga atèna bilâ la mutus hubungan-hubungan, ta' bânnya' hubungan bân orèng, ta' bânnya' bisnis, maka atèna fokus ka ilmu tok. Paham? Ketika mondhuk, jhâ' terro-terro bânnya' kecuali terro ilmu. Paham? Engko' terro ollè apalan rèya, fokus sampèyan. Engko' terro ollè apalan rèya, fokus. Engko' terro ngapallaghi Qur'an, fokus sampèyan. Jhâ' bânnya' hubungan. Arapa? Ma'lè pèkkèranna sampèyan fokus ka ilmu tok. Paham, Bin? Jadi, mon parappa'na ngajhi, jhâ' bâdâ man-dhâman pèkkèranna, fokus ka ilmu. Engko' dâremma sè terro bisa maca Qur'an, dâteng ngadhep, ngajhi di hadapan guru, pateppa', andhâp asor, nèka nyaman fokus ka ilmu. Jadi, semestena santri itu mempersedikit hubungan jauh dari daerah, dari daerah. Jadi, ente mon terro cepat berkembang, keluar dari di sana. Paham, coba? Ira paham? Dede paham? Itu jauh dari di sana, mon terro berkembang. Yes. Kama qala Allah Ta'ala, "Ma ja'alallahu li rajulin min qalbayni fi jawfin wahid." Allah Subhanahu wa Ta'ala nèka adhâbu dâlem Al-Qur'an, surat Al-Ahzab, bahwasanya Allah Ta'ala ta' adhâddhiyâghi colo' sèttong dâri atè duwâ'. Dhâddhi, bilâ colo' sèttong, mestè andi' atè sèttong. Paham? Dhâddhi, colo' duwâ', mestè bherri' atè duwâ'. Lah, Ghustè Allah nèka aghâbây colo', tapè bherri' atè sèttong. Setiap orang diberi satu mulut, diberi satu hati. Bayangkan, colo', mowana sampèyan diberi duwâ' colo', rammè. Paham? Yes. Walidzalik, maka dari itu, karena Ghustè Allah aghâbây sèttong colo' untuk duwâ', dari duwâ' atè, ada ta' kèra aghâbây sèttong colo' dari duwâ' atè. Maka Allah Ta'ala adhâbu, "Al-ilmu la yu'tika, al-ilmu la yu'tika ba'dahu hatta tu'tiyahu kullah." Bâdâ dhâbuna Ghustè Allah rèya bâdâ. Imam Ghazali adhâbu, "Al-ilmu la yu'tika ba'dahu hatta tu'tiyahu kullah." Jadi, ilmu itu tidak akan masuk kepada sampean kecuali sampean loyalitas dalam mencari ilmu. Paham? Jadi, ilmu nèka ta' bhâkal maso' ka sampèyan, mon sampèyan ta' totalitas dalam mencari ilmu. Maksudnya totalitas itu apa? Ketika butuh, kebutuhan ilmu, bolpen, buku, kitab, mellè sè rang-larang. Paham? Mellè sè berkualitas, nyarè guru, nyarè guru sè berkualitas. Waktona èangghuy semuanya untuk ilmu. Maka itu kesempatan besar untuk ngollè ilmu. Tetapi sampèyan mon ta' totalitas, ajhâr nga-satengnga, ngapallaghi nga-satengnga, mellè buku kala' ro-saparo. Nèka kan ta' totalitas. Maka ilmu ta' kèra maso' ka sampèyan. Paham? Jadi, mon ilmu terro maso', maka sampèyan harus totalitas dalam mencari ilmu. Paham? Bhidhâ bân rèng binè' atau rèng lakè', car-pacaran bân modal ghântheng, la ta' tertarik orèng, ngajhi ghâmpang ghâllu. Kan enga'-enga'. Wes, marèna. As-safar fi thalabil ilmi. Perjalanan menuntut ilmu. Harus totalitas dalam mencari ilmu, menjauh dari daerahnya. Mempersedikit hubungan-hubungan. Wes, sudah. Al-ibti'adu fil julusi indal muallim. Sekarang tata cara duduk di hadapan guru bagaimana? Wa yanbaghi lil muta'allim ta'lim an yajlisa qariban min ustadzi inda qira'ati darsi bi ghairi daruratin, bal yanbaghi an yakuna bainahu wa baina ustadzihi qadrul kusih. Santrè bân ghuru ketika ngajhi, maka jarak jauhnya nèka hanya sekedar kus, panah. Panah sè napa lanjhâng? Sanèka. Ngghi, kan? Mon è pondhuk nèka ngajhi sanèka. Nèka lèng-lèng. Ta' jhâ' nèka. Nèka adâbbhâ orèng ngajhi. Ha? Yang Alvin maca Quran, kan semma'. Paham, yo? Ngajhi, wah. Qadrul kusih. Jhâ' majhâu dâri ghuruna. Paham? Masemma'. Itu adabnya. Yes. Marè. Ta' ollè majhâu dâri ghuruna. Oh, toju' manusa. Adâbbhâ nèka masemma'. Qadrul kusih. Paham? Qadrul kusih itu apa? Sekedar panjangnya busur, panah. Paham, ya? Yes. Mangkèn ngallè ka judul di bawahnya, ikhlasun niyati. Ikhlasun niyati. Ikhlas niat dalam mencari ilmu, yajibu an yanwiya al-muta'allimu bi tahsilil ilmi ridha illahi ta'ala. Bi tahsilil, wa yajibu an yanwiya al-muta'allimu bi tahsilil ilmi ridha Allah. Wis. Seorang santri wajib andi' niat ketika nyarè ilmu, kèng karna untuk ollè ridhoan Ghustè Allah. Bânnè terro èalema, bânnè terro èsanjunga, bânnè terro kèng ollè hasèl dhunnya, ma'lè ngasèllaghi obâng, ma'lè ollè cuan, bukan. Paham? Sebegitu juga sebaliknya, ghuru ketika ngajhâr, jhâ' andi' niat ponapa, kèng karna Allah Ta'ala. Yang nomor dua, wad daral akhirah. Santrè ketika nyarè ilmu, tadâ' niat polè kecuali kèng untuk ngollè akhèrat. Wa izalatal jahli an nafsi wa an sairil juhali. Ketika nyarè ilmu, seorang santrè nèka kèng terro maèlanga kabudhuna abâ'na, bân ngaèlangaghi kabudhuna orèng-orèng. Nawaitu ta'alluma li i'la'i kalimatillah wa li izalatil jahli wa lil juhali. Ya Allah, abdhina nyarè ilmu karna ajunjung aghâmana ajunan. Sè nomer dua, untuk ngèlangaghi kabudhuna abâ' bân ngèlangaghi kabudhuna orèng-orèng. Artèna ketika sampèyan nyarè ilmu, pas ngartè, maka sampèyan dituntut untuk ngajhâr. Paham? Paham, ya, Pak? Wa ihya ad-din. Nomor tello', nyarè ilmu kèng karna untuk ngodi'i aghâma. Wa ibqa al-Islam. Nomor empa', karna untuk netteppaghi aghâma Islam. Arapa? Fa inna ibqa al-Islam bil ilmi. Aghâma Islam nèka bisa tettep sebab ilmu. Karna bâdâna ilmu. Yes. Tanpa bâdâna ilmu, maka Islam nèka ta' akan ajhâlân. Ta' akan ajhâlân. Mangkana ilmu itu harus selalu dicari, ilmu syariat maksudnya. Harus selalu dicari, dan harus selalu disebarluaskan. Arapa? Ma'lè Islam nèka terros ajhâlân. Mangkana ibqa'ul Islam bil ilmi. Aghâma Islam nèka bisa ajhâlân, bisa tettep, sabâb bâdâna orèng sè nyarè èlmo bân orèng sè ngajhâr èlmo. Nèka bisa berjalan aghâma nèka. Wis. Wa yanwi bihi asy-syukra ala ni'matil aqli wa sihhatil badan. Orèng nyarè èlmo nèka niyati nyokkorè nè'matta akal. Wa sihhatil badan, bân niyati karna nyokkorè nè'matta sèhadhâ bhâdhân. Alhamdulillah, dina ta' èpaghilâ. Maka, dâremma cara nyokkorè, polana ta' ghilâ. Nyokkorna carana èngghi ka'dinto dengan cara ajhâr. Dengan cara mon bhâdhân sehat, maka cara nyokkorè èngghi ka'dinto kalabân ajhâr. Ka'dinto paham, sapa? Wala yanwiya bihi iqbalan nasi ilaihi. Seorang santri ketika nyarè èlmo, ta' ollè aniyat ma'lè orèng-orèng dâteng ka sampèyan. Ta' ollè. Paham? Ta' ollè terro èhormat bi' orèng. Wastijlab mata'id dunya, ta' ollè nyarè èlmo kèng karna untuk narèk dhunnya. Engko' ngajhi ma'lè ollè ghâji, engko' ngajhâr ma'lè ollè, ta' osa, ta' ollè. Wis. Wal ikrama inda sultani wa ghairi. Empèyan ajhâr Bânnè kèng karna terro èalama bi' sultan. Bânnè terro èkala bi' sultan, èpadhâddhi napa-napa. Ta' ollè. Paham? Terro èpadhâddhi napa-napa bi' kalèbun, terro èpadhâddhi apa, mutin bi' kalèbun, ta' ollè. Paham, ghi? Wes. Mangkèn, qala Hammad rahmatullahi alaihi, Ustadzu Abi Hanifah. Imam Hammad, ghuruna Abu Hanifah nèka adhâbu, kadhi napa dhâbuna? "Man talabal ilma lil ma'ad, faza bi fadlin minar rasyad." Orèng sè nyarè èlmo karna untuk nyarè tempat abâli, yakni karna tujuan akhirat, faza bi fadlin, maka orèng jiyâ akan mendapatkan, maka akan mendapatkan keutamaan dari Gusti Allah, yakni bi' Gusti Allah, mon nyarè èlmo karna tujuan akhirat, maka bi' Gusti Allah beri petunjuk. Paham? Fa ya li khusrani talibihi. Maka mon, ingat nèka, fa ya li khusrani talibihi. Maka ngèrèng bagi orèng-orèng sè rogi dalam pencarian ilmunya, karna kèng karna terro ollè keutamaan, terro èsanjunga bi' manossa, terro orèng nyèyom tanangnga. Maka ini adalah kerugian-kerugian besar dalam pencarian ilmu. Wes. Rogi mon orèng nyarè èlmo kèng karna terro èhormadhi. Paham? Rogi. Rogi mon nyarè èlmo kèng karna terro èsanjunga bi' orèng. Paham? Wes. Allahumma sallimna, ya Allah, moga-moga ajunan Syekh Imam Hammad, Imam Hammad nèka adu'a, Allahumma sallimna. Ya Allah, moga-moga ajunan masalamet dâ' ka kaulâ sadhâjâ. Illa idza talaba al-jaha lil amri bil ma'ruf. Ollè sampèyan nyarè èlmo terro karna terro ollè pangkat. Karna terro ollè apa? Pangkat. Sampèyan ngajhi terro ollè ijazah, ollè. Kèng, ghun pangkat dâ' èangghuy untuk al-amru bil ma'ruf, marènta kabhâghus, marènta kabhâghus. Wan nahyi anil munkar. Dengan adanya jabatan, maka kemungkaran bisa cegah, bisa. Ollè, paham? Ollè nyarè ijazah, ollè nyarè èlmo, terro ollè ijazah, sè ijazahna èangghuy dhâddhi adaftar kalèbun, dhâddhi kalèbun, sampèyan marènta kabhâghusân, mabâdâ pangajiân, mabâdâ sholawatan, bâdâ orkes ètotop. Bâdâ Las Vegas ètotop. Bâdâ sabung ètotop. Anapa? Arep andi' jabatan. Jabatan itu cè' ghâmpangnga, wes. Andi' jabatan cè' ghâmpangnga. Maka ketika pangkat itu digunakan untuk amar ma'ruf, ollè sarè pangkat. Ollè nyarè èlmo, karna terro ollè ngallè pangkat. Wa tanfidul haqqi. Sebab bâdâna pangkat, maka kebenaran akan ghâmpang terealisasi. Paham? Ghâmpang mabâdâ pangajiân, ghâmpang mabâdâ sholawatan. Arapa? Andi' pangkat. Wa i'zazil ilmi. Andi' pangkat karna untuk ngaghungaghi èlmo. Engko' la dhâddhi kalèbun, engko' dhâddhi bupati, engko' dhâddhi DPR, engko' dhâddhi presiden, bulân pasa èpalibura. Èpalibura apa? Sakola umum palibura, apa fokus ngajhi. Santrè èpagratis kabbhi, sakolana ètangghunga, kètabbhâ ètangghunga. Karna arapa? Andi' pangkat. Wa ihya'id-din. Sebab pangkat, aghâma nèka bisa maju, ta' arapa nyarè pangkat. Paham? Ta' arapa rèng binè' andi' pangkat. Nyarè gelar ta' arapa. Kèng gelar angghuy untuk amar ma'ruf nahi mungkar. Untuk ngodiyaghi, untuk ngaghungaghi èlmo, bânnè untuk ngaghungaghi abâ'na dhibi', bânnè untuk karena kebutuhan pribadi. 15. Wis. At-tamayyuzu fil libasi. At-tamayyuzu berbeda. Ini ka'dinto jhâ' sèghi berbeda fil libasi è dâlem angghuyan. Fil libasi è dâlem angghuyan. Wa yanbaghi bân semestena. Wa yanbaghi bân semestena ayyakuna ponapa kodhu bâdâ. Al ulama, pasèra ulama, wa tullabul ilmi bân bânnya'-bânnya' orèng sè nyarè èlmo. Wa tullabul ilmi bân bânnya'-bânnya' orèng sè nyarè èlmo. Fi zamanina, è dâlem zamanna kaulâ sadhâjâ. Ahsana panèka palèng bhâghus. Ahsana panèka palèng bhâghus. Napana? Thiyaban angghuyyâna. Thiyaban angghuyyâna. Wa a'dhama bân palèng rajâ. Wa a'dhama bân palèng rajâ. Napana? Imamatan imamana. Imamatan imamana. Wa awsa'a bân palèng lèbâr. Wa awsa'a bân palèng lèbâr. Napana? Akmaman, lengngen kalambhina. Akmaman, apana lengngen kalambhina? Farqon karna abhidhâ'aghi, farqon karna abhidhâ'aghi, anil juhali dâri bânnya'-bânnya' orèng budhu. Kama qala akadhi ollèna adhâbu Abu Hanifah, Abu Hanifah rahimahullah ta'ala, adhâbu li ashabihi, dâ' ka santrèna Abu Hanifah, dâ' ka santrèna Abu Hanifah. Azzimu amaimakum, wa wassi'u akmamakum. Azzimu amaimakum, wa wassi'u akmamakum. Azzimu, ngagungaghina. Azzimu, marajâ pasèra sampèyan kabbhi. Azzimu, marajâ pasèra sampèyan kabbhi. Amaimakum, dâ' ka bânnya'-bânnya' imamana sampèyan kabbhi. Wa wassi'u bân malèbâr pasèra sampèyan kabbhi, akmamakum, dâ' ka bânnya'-bânnya' lengngenna sampèyan kabbhi. Akmamakum, dâ' ka bânnya'-bânnya' lengngenna sampèyan kabbhi. Qala adhâbu pasèra Abu Hanifah, dzalika dâ' ka'dissa dhâbu. Qala adhâbu pasèra Abu Hanifah, dzalika dâ' ka'dissa dhâbu. Li alla yustakhaffa, karna sopajâ, karna sopajâ ta' èènthèngngaghi. Karna sopajâ ta' èènthèngngaghi ponapa bil ilmi ilmu, wa ahlihi bân ahlina ilmu, wa ahlihi bân ahlina ilmu. Wa man bân dhinèng pasèra orèng, wa man bân dhinèng pasèra orèng, ta'ana panèka lamun nyella pasèra man, ta'ana panèka lamun nyella pasèra man, bi atwaril ulama, bi atwari ulama zamanina, kalabân dârâjâddhâ, kalabân bânnya'-bânnya' dârâjâddhâ ulama zaman samangkèn. Kalabân bânnya'-bânnya' dârâjâddhâ ulama zaman samangkèn. Allati sè, silan allati, iyâ sè dhinèng allati, li tanfidil haqqi, panèka karna malancar kabhendherrân, li tanfidil haqqi, karna panèka karna malancar kabhendherrân, wa i'zazid din, bân karna ngagungngaghi ilmu. Wa ihya'id din, bân dhi'-ngodhi'i aghâma. Wa ihya'id din, bân dhi'-ngodhi'i aghâma. Yakfuru, mon ngèna, yakfuru, maka kafir pasèra man. Yakfuru, maka kafir pasèra man. Wa ammal atwaru, adapun dhinèng, wa ammal atwaru, bân dhinèng bânnya'-bânnya' cajiyân, allati sè. Dhinèng bânnya'-bânnya' cajiyân allati sè li mujarradil unfi, sè tettep nyèka'an dhi' ajhâlânna kabiyasaan, nyèka'an dhi' ajhâlânna kabiyasaan, wa ta'zimi bân pangagungan, wa ta'zimi bân pangagungan, fima è dâlem parkara, fima è dâlem parkara, silan amma. Sè tettep bainahum, sè tettep è dâlem antarana ulama, sè tettep è dâlem antarana ulama. Falaisa maka tadâ' ponapa ma, falaisa maka tadâ' ponapa ma, bisyai'in panèka kalabân sèttong-sèttong. Bisyai'in panèka kalabân sèttong-sèttong. Baca. بسم الله الرحمن الرحيم. التميز في اللباس. وينبغي أن يكون العلماء وطلاب العلم في زماننا أحسن ثيابا وأعظم عمامة وأوسع أكماما فرقا عن الجهلاء. كما قال أبو حنيفة رحمه الله تعالى لأصحابه: عظموا عمائمكم ووسعوا أكمامكم. قال ذلك لئلا يستخف بالعلم وأهله. ومن طعن بأطوار علماء زماننا التي هي لتنفيذ الحق وإعزاز العلم وإحياء الدين يكفر. وأما الأطوار لمجرد العرف والتعظيم فيما بينهم فليس بشيء. مخالفة الوالدين في التعلم، ويجوز المخالفة لوالديه في التعلم. قال في منبع الأدب: قيل: كل ما لا يؤمن من الهلاك مع جهله فطلب علمه فرض عين، لا يجوز تركه وإن منع الآب عن طلبه، سواء كان من الأمور الاعتقادية كمعرفة الصانع وصفاته وما يجب له وما يستحيل عليه وما يجوز. وأن محمدا عبده ورسوله الصادق في أفعاله وأقواله. ومن الطاعات التي تتعلق بالظاهر كالطهارة والصلاة والصوم وغيرها، أو مما يتعلق منها بالباطن كالنية والإخلاص والتوكل والصبر والشكر وغيره. ومن المعاصي التي تتعلق بالظاهر كالنظر بشهوة إلى أجنبية أو عورة، والغيبة، وكل ما يتعلق باللسان، وكشرب الخمر والزنا وأكل الحرام والربا وغير ذلك. أو مما يتعلق منها بالباطن كالحسد والكبر والرياء وسوء الظن وغير ذلك. فإن معرفة هذه الأشياء فرض عين، ويجب على المكلف طلبها وتحصيلها وإن لم يأذن له أبوه. Lanjut. Mukhalafatul walidaini. Mukhalafatul walidaini dhinèng ka'dinto ajellassaghi abidhâna orèng towa duwâ'. Abidhâna orèng towa duwâ', abidhâna orèng towa duwâ' fit ta'allumi è dhâlem ajhâr. Fit ta'allumi è dhâlem ajhâr. Wa yajuzu bân bhennang. Wa yajuzu bân bhennang al-mukhalafatu ponapa abidhâna. Wa yajuzu bân bhennang al-mukhalafatu ponapa abidhâna. Liwalidayhi dâ' ka orèng towa duwâ'ân santrè. Fit ta'allumi è dhâlem ajhâr. Fit ta'allumi è dhâlem ajhâr. Qala adhâbu. Qala adhâbu. Sèra, sèra. Imam Ghazali. Fi Manba'il Adab, è dhâlem kitab Manba'il Adab. Qila èdhâbuwaghi ponapa dhâbu, kullu ma la yu'man. Kullu ma dhinèng sabbhân-sabbhân parkara. La yu'manu sè ta' èangghep aman. La yu'manu sè ta' èangghep aman ponapa kullu. La yu'manu sè ta' èangghep aman ponapa kullu, nyatana minal halaki dhâri bânnya'-bânnya' kaancoran, karosakan, atau kaancoran, minal halaki dhâri bânnya'-bânnya' kaancoran. Ma'a jahlihi, è dhâlem sartana budhuna emma'. Ma'a jahlihi, è dhâlem sartana budhuna emma'. Fa talabu ilmihi, maka dhinèng nyarè èlmona emma'. Fardhu ainin panèka fardhu ain. Fardhu ainin panèka fardhu ain. La yajuzu ta' bhennang. Ta' ollè. La yajuzu ta' ollè tarkuhu ponapa nyarè èlmo. Tarkuhu ponapa nyarè èlmo. Wa in mana'a halè sanajjhân nyegghâ. Wa in mana'a halè sanajjhân nyegghâ al-abu pasèra bapa'. An talabihi dhâri nyarè èlmo. An talabihi dhâri nyarè èlmo. Sawa'un panèka padâ bhâi. Sawa'un panèka padâ bhâi. Kana dhinèng kodhu bâdâ. Kana dhinèng kodhu bâdâ. Kana dhinèng kodhu bâdâ. Kana dhinèng kodhu bâdâ ponapa ma minal umur panèka dhâri bânnya'-bânnya' parkara. Al-i'tiqadiyati sè bângsa kayakinan. Al-i'tiqadiyati sè bângsa kayakinan. Kama'rifatis shani', kama'rifatis shani' akadhi onèng pencipta. Kama'rifatis shani' akadhi onèng pencipta. Wa sifatihi bân bânnya' sifat. Alhamdulillah. Wa sifatihi bân onèng bânnya'-bânnya' sifat shani'. Wa ma bân parkara, wa wa ma bân parkara sè nama yajibu sè wajib ponapa ma lahu èkaandi' shalih. Wa ma bân parkara sè nama yastahilu sè mohal ponapa ma alaihi atas shalih. Alaihi atas shalih. Wa ma bân parkara sè nama yajuzu sè bennang ponapa ma. Wa ma bân parkara sè nama yajuzu sè bennang ponapa ma. Wa anna Muhammadan bân saongghuna Nabi Muhammad abduhu panèka kabulâna Ghustè Allah. Abduhu panèka kabulâna Ghustè Allah, wa rasuluhu bân utusanna Ghustè Allah, as-shadiqu sè bhendher, pasèra Nabi Muhammad. Bhendher fi af'alihi è dâlem bânnya'-bânnya' kalakowanna Nabi Muhammad. Wa aqwalihi bân bânnya'-bânnya' dhâbuna Nabi Muhammad. Wa minat ta'ati bân dâri bânnya'-bânnya' ta'at. Wa minat ta'ati bân dâri bânnya'-bânnya' kata'atan allati sè, jalan allati tata'allaqu sè berhubungan ponapa ma bi zahiri kalabân anggota zahir, bi zahiri kalabân anggota zahir, kat taharati akadhi asasoccè, kas sholati, kat taharati akadhi asasoccè, was sholati bân asholat, was shaumi bân pasa, wa ghairiha bân salaènna taharah. Wa ghairiha bân salaènna taharah. Au mimma atawa dâri parkara, jalan nama yata'allaqu sè berhubungan ponapa ma, minha dâri ta'at, minha dâri ta'at bil batini, ahubungan bil batini kalabân parkara batin. Bil batini kalabân parkara batin. Contona kan niyat akadhi niyat, wal ikhlas bân ikhlas, wat tawakkuli bân pasrah. Wat tawakkuli bân pasrah, was sabri bân sabbhâr, was syukri bân asokkor, wa ghairiha bân salaènna niyat, ikhlas, tawakkal, sabbhâr, syukur. Wa minal ma'asi bân panèka tetep satengnga dâri maksiat. Wa minal ma'asi bân panèka tetep satengnga dâri bânnya'-bânnya' maksiat, allati sè tata'allaqu sè berhubungan ponapa allati bi zahiri kalabân parkara zahir. Bi zahiri kalabân parkara zahir, contona kan nazar, kan nazari akadhi nèngalè. Kan nazari akadhi ajhelling, bi syahwatin kalabân syahwat. Bi syahwatin kalabân syahwat, ila ajnabiyatin dâ' ka rèng binè' laèn, ila ajnabiyatin dâ' ka rèng binè' laèn, au amradin atawa amrad. Au amradin atawa amrad. Wal ghibati bân arasanan. Wal ghibati bân arasanan. Wa kulli ma bân sabbhân-sabbhân parkara. Wa kulli ma bân sabbhân-sabbhân parkara sè nama yata'allaqu sè berhubungan ponapa ma bil lisani kalabân lisan. Contona, wa kasyurbil khamri bân akadhi ngènom khamr. Wa kasyurbil khamri bân akadhi ngènom khamr, wa zina bân azina. Wa zina bân azina. Wa aklil harami bân ngakan bhârâng haram. Wa aklil harami bân ngakan bhârâng haram, war riba bân bhârâng riba. Wa ghairi dzalik bân akadhi ka'dissa-ka'dissa kullama yata'allaqu bil lisan ila akhirih. Au mimma atawa dâri parkara. Jalan nama yata'allaqu sè berhubungan ponapa ma minha dâri ma'asi. Mimma dâri parkara yata'allaqu sè berhubungan ponapa ma minha dâri bânnya'-bânnya' maksiat. Bil batini kalabân batin. Bil batini kalabân batin. Contona kal hasadi akadhi iri. Akadhi iri wal kibri bân sombong. Wal riya'i bân aleman. Kal hasadi akadhi iri, wal kibri bân sombong, wal riya'i bân aleman, wa su'idz dzanni bân jhubâ'ân panyana. Wa su'idz dzanni bân jhubâ'ân panyana, wa ghairi dzalika bân akadhi salaènna ka'dissa-ka'dissa hasad, kibr, riya', su'udzan. Wa inna ma'rifata hadzihil asya', karana saongghuna ngaonèngè ka'dinto-ka'dinto parkara. Fa inna ma'rifata hadzihil asya', karana saongghuna ngaonèngè ka'dinto-ka'dinto parkara. Fardhu ainin panèka fardhu ain. Fardhu ainin panèka fardhu ain. Wajib bân wajib alal mukallafi atas orèng mukallaf. Wajib bân wajib alal mukallafi atas orèng mukallaf. Talabuha ponapa nyarè ma'rifah. Talabuha ponapa nyarè pangaonèngan. Talabuha ponapa nyarè pangaonèngan. Wa tahsiluha bân ngasèllaghi ma'rifah. Wa tahsiluha bân ngasèllaghi pangaonèngan. Wa illam ya'dzan, halè sanajjân ta' ngidini. Halè sanajjân ta' aberri' ijin. Wa illam ya'dzan, halè sanajjân ta' aberri' ijin lahu dâ' ka santrè. Lahu dâ' ka santrè, abau, dâ' ka ana', kan. Lahu dâ' ka ana', abawahu pasèra orèng towa duwâ'ân ana'. Abawahu pasèra orèng towa duwâ'ân ana'. Wis, mangkèn abahas at-tamayyuz fil libas. At-tamayyuz fil libas. libas. Mangkèn ajellassaghi tata cara berpakaianna seorang santri, tata cara berpakaian seorang ulama, tata cara berpakaian orang yang punya ilmu. Gini. Wes. وينبغي أن يكون العلماء وطلاب العلم في زماننا أحسن ثياب. Semestena santrè zaman samangkèn, dhâbuna Imam Ghazali nèka. Semestena santrè zaman samangkèn, morèd zaman samangkèn, anèka ngangghuy palèng bhâghussa angghuyan. Paham? وأعظم عمامة. Mon lakè' ngangghuy palèng rajâna imamah. Ngangghuy imamah dhing-ngodhing. Dhâbuna Imam Ghazali, "وأوسع أكماما فرقا عن الجهلاء." Bân ngangghuy kalambhi sè lengngenna nèka èpalèbâr. Paham? Untuk napa? فرقا عن الجهال. Abhidhâ, karena untuk abhidhâ'aghi dâri orèng-orèng sè ta' ajhâr. Abhidhâ'aghi dâri orèng-orèng, yâ, mon ghi' bhudhu, jhâ' la-pola ngangghuy imamah, jhâ' la-pola ngangghuy kalambhi sè jârâjâ. Paham? Pertama, santrè nèka kodhu ngangghuy angghuyan sè palèng ghântheng. Jhâ' abè-salèbè. Paham? Jhâ' ngangghuy, jhâ' theng-petthengnga arèya mon ngajhi. Palanjhâng. Wes. وأوسع أكماما. Lengngan panjang, lengngan nèka, nèka lobâng nèka palèbâr. Untuk napa? Ma' èsoro ngangghuy angghuyan sè palèng ghântheng, sè cis-necis, yâ kèng jhâ' nor-menor, jhâ' ra' ngangghuy sè ra' terro mèra ngellap, wah, pink ngellap. Pabiasa. Ini, pabiasa. Kèng sè ghântheng, sè palèng larang, sè soghâ bisa. Arapa? فرقا عن الجهلاء, untuk membedakan diri orang-orang bodoh. Jhelling orèng-orèng bhudhu mangkèn. Mon angghuy ghântheng-ghânthengan, mewah kabbhi kan? Nèka kan? Ana' jhâ' sampè' kala ka orèng-orèng, ka angghuy orèng-orèng bhudhu. كما قال أبو حنيفة رحمه الله, sebagaimana yang diperintahkan Imam Abu Hanifah dâ' ka santrè. Imam Abu Hanifah nèka imam madhab, ghi. Imam Syafi'i, Imam Malik, Imam Abu Hanifah, Imam Ahmad. Nèka imam madhab. Imam Abu Hanifah nyoro dâ' ka santrèna, "He tang santrè, عظموا عمائمكم. Parajâ imamana bâ'na, parajâ sorbhâna bâ'na kabbhi. ووسعوا أكمامكم. Palèbâr lobângnga lengngenna sampèyan kabbhi. Palèbâr nèka." Arapa? Anapa mè' èsoro dâ' nèka? قال ذلك لئلا يستخف بالعلم وأهله. Ma'lè orèng-orèng andi' èlmo nèka, ma'lè èlmo nèka ta' dihinakan. Paham? Ma'lè ta' èrendhâ'aghi. Nèka tojjhuwânna Imam Abu Hanifah soro imamana, èsoro parajâ dâ' ka santrèna. Kalambhina èsoro pasoghâ, èsoro sè palèng ghântheng untuk ngormat èlmona. Ma'lè ta' dihinakan bi' orèng. Ma'lè ta' èentengngaghi orèng andi' èlmo nèka. Ma'lè èlmo nèka agung. Paham? Mon ulama abin-srebin, umpama, santrè, umpama. Kalambhina abin-srebin. Bândhâ orèng ngajhâr ka sampèyan. Bândhâ. Paham? Yes. Paham, ghi? Pakaian-pakaian seorang santri, paham? Yes. ومن تعنى بأقوال علماء زماننا التي هي لتنفيذ الحق وإعزاز العلم وإحياء الدين, ya, mon bâdâ orèng ngèna dâ' ka santrè sè angghuyna angghuyan bhâghus, ngèna dâ' ka orèng, dâ' ka santrè sè ngangghuy imam, "Oh, dâ' emma'a, sampèyan lèbât è karongan, oh, lèbât è karongan." Ngangghuy imam kabbhi, guys. Bâbi sampèyan èco-koco, èco-koco, èèna, ya buru maka dhâddhi kafir sampèyan. Arapa? Ulama itu adalah ikon agama. Warasatul anbiya. Ulama, santrè, kiai itu adalah warisan para nabi. Mon èèna, ya buru kafir. Paham? Ulama ngangghuy, oh, santrè ngangghuy jubah umpama, nga' nèka umpama. Sampèyan ngono, ya buru. Mèkèr, ghuni ghuli sè ya buru, maka kafir. Paham? Jadi, mon bâdâ santrè ngangghuy imamah, mon bâdâ santrè ngangghuy mewah, cè' koco', nèka bâdâ dalilla, bâdâ dhâsar kabbhi. Paham? Di sabâlikka ulama sè biyasa, enga' Gus Ba, jhâ' co-koco bi' sampèyan, andi' dalil kèya. Paham? Wa ammal atwar allati li mujaratil urfi wa ta'zim fi ma bainahum falaysa bi syai'. Orèng sè iyèna itu tidak berefek apa-apa, mi. Santrè sè iyèna ta' andi' efek napa-napa. Tapè, ol Allah Ta'ala sè ta' tarèma, mon co-koco. Paham? Jadi, bilâ santrè ngangghuy angghuyan mewah untuk menunjukkan keagungan agama, untuk anunju'aghi kegagahan agama, untuk melancarkan hak, untuk melancarkan amar ma'ruf nahi mungkar, maka mon iyèna, maka yakfur. Tapè mon santrè ghun ghâ-ghâna tok, tadâ' ngajhâr, tadâ' dakwah, ya nèka sè, ya mungkin makè co-koco ta'. Paham? La ilaha illallah. Conto, ngangghuy imamah. Na'-kana' samangkèn kan sè osoma ngangghuy imamah tok. Santrè. Dhâddhi nèka adâ'. Ngangghuy santrè parappa'na imtihan tok, parappa'na demonstrasi tok. Wajar apa ta' wajar? Ta' wajar. Sè ropa rajâ imamah ketika dalam hari-hari biasa, hari-hari biasa. Paham? Bânnè ghun dalam demonstrasi tok. Demonstrasi ngangghuy imamah ka surban, ka ghâriyâ ngangghuy arapa. Mèlè jhelling bi' orèng. Ajjhâ' jhâ' nganèka. Paham? Sè pa' la ghâghâ soghâ bân arè. Paham? Pa' la ngopi kalau paghântheng bân arè. Jhâ' hari-hari tertentu tok. Ngala' parappa'na imtihan tok, mèlè apa? Mèlè ètemmo bi' orèng, jhâ' anu, jhâ' anu, jhâ' anu. Ajjhâ' jhâ' nganèka. Mon ngormadhâ èlmo, hormat èlmona bâ'na setiap hari. Mon ngagungngaghi èlmo, èlmona bâ'na ngagungngaghi setiap hari. Paham? Yes. Mukhalafatul walidain, Allah Ta'ala. Al-Fatihah.